Препятия, во славу свою скончати, силою, действием и благодатию Пресвятаго Духа, Господу помолимся. О еже труждающихся делателем благоспособерство, всем подати, дела рук их исправити и в совершеннии силою, действием, благодатию Пресвятаго Духа спешно произвести, Господу помолимся. О еже ко благомощанию рабов Твоих Леонида, Валерия, Анну, благоспособерство со всяким довольством, силою, действием, благодатию Пресвятаго Духа подати, Господу помолимся. Оти явися нам, благословенный во имя Господне. Исповедайтеся Господу, яко благ, яко в век милость Его. О бешедших бы дошем я, им не противляся им, не умрунувших бы повем дела Господня. Там еже не брошен зиждущихся, вышел улад Господа пестей издимлющихся наших. Просите, и дастся вам, ищите, и обращете, толкнется вам. Всяк бо просяй приемлет, и ищай обретает, и толкущему отверзется. Или кто есть от вас человек, егоже аще воспросит сын его хлеба, да камень подаст ему? Или аще рыбы просит, да змею подаст ему? Аще бо вы, лукави сущие, умеете деяния даяния бла даяти чадом вашим, сколь паче Отец ваш Небесный даст блага просящим у Него. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Молимся всему и Владыко, услыши и помилуй. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. А на Твое хранития представи делу сему, благоветливый Господи, еже воспятити вся препятия видимых, невидимых врагов, поспешно же во всем ко благополучному совершению делающим сотворити. Молимся, преблагий Спасе, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Господу помолимся. Боже Вседержителю, сотворивый небеса разумом и основавый землю на тверди я, Создателю и Содеятелю всех, призна раба Твоего Леонида на раба Твоего Валерия, будь Анну, изволь что в державе крепости, дом жили воздвигнути, як це назвати? Воздвигнути храмину и зданием его воздвигнути, утверди его в твердом камени, и основай по Твоему божественному евангельскому гласу, егоже ни ветр, ни вода, ни ино что повредити возможет. Освящается основание сие, благое, Пресвятаго Духа, преподобных священников, во имя Отца и Сына, Святаго Духа. Освящается основание сие, благодатию Пресвятаго Духа, преподобных священников, во имя Отца и Сына, Святаго Духа. Освящается основание сие, благодатию Пресвятаго Духа, преподобных священников, во имя Отца и Сына. Освящается основание сие, благодатию Пресвятаго Духа. Освящается основание сие, благодатию Пресвятаго Духа, преподобных священников, во имя Отца и Сына, Святаго Духа. Освящается основание сие, благодатию Пресвятаго Духа, преподобных священников, во имя Отца и Сына, Святаго Духа. Освящается основание сие, благодатию Пресвятаго Духа, преподобных священников, во имя Отца и Сына, Святаго Духа. Освящается основание сие, благодатию Пресвятаго Духа, преподобных священников, во имя Отца и Сына, Святаго Духа. Освящается основание сие, благодатию Пресвятаго Духа, преподобных священников, во имя Отца и Сына, Святаго Духа. Аминь. Во веки веков. Освящается приношение сие, благодатию Пресвятаго Духа, преподобных священников, во имя Отца и Сына, во имя Отца и Сына, Отца и Сына. Освящается. Показавый учеником Своим славу Свою, яко немоща молитвами Богородицы создавче, слава Тебе. Преобразился еси на горе Христе Боже, показавый учеником Твоим славу Твою, якоже страху да возсияет им нам грешным светом Христос сущный, молитвами Богородицы светодавче, слава. Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас. Херувим и славнейшую без сравнения, Серафим без истления, Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Иже на горе Фавор еси преобразился во славе пресвятым своими ученики и апостолы, Христос, истинный Бог наш, молитвами Пресвятой Своей Матери, преподобных и богоносных отец наших, святых, преподобных Зосима, Зосимия и Савватия Соловецких, чудотворцы, святый праведный Богоотец архимандрит, все святые помянутые, спасят нас, яко благ и человеколюбец. Поздравляю вас с праздником, а вас с началом такого доброго дела. Щоб вашому цьому, як назвати, посьолочку чи що? А може буде колись село, хто знає, що буде далі, ніхто не знає. Буде святинька, буде місце, де йти перехреститись: Господи, поможи, Господи, слава Тобі. А може, коли треба буде нужді якісь прийти, то помолитися, тому що Бог є і для нашого такого до Бога прагнення, чи як сказати. І що Господь дав, щоб було добре діло, було благословення на цей посьолок. І щоб воно, дав Бог, заселялося тут. І щоб було добре. Да. Ну все, спаси Господи вас, з праздником всіх. Крестіться, підходьте до Христа.